Patios y flores de Sevilla. Sevilla, desde tiempo inmemorial había sido considerada por quienes la visitaron como un auténtico vergel. Ayudaban a darle este prestigio la suavidad de su clima que permite la renovación de flores en las 4 estaciones del año, el gusto de las mujeres sevillanas por el adorno floral y la disposición de las casas, dotadas de patios, azoteas y balcones en los que poner macetas. Y en los tiempos que estamos historiando, las características de la vida y la sociedad, sin prisas, sin otras solicitaciones para invertir el tiempo libre y con un profundo sentido hogareño. Todo ello se unía para que las casas sevillanas, y las calles y plazuelas, mostrasen durante todo el año una abundante y selecta ornamentación vegetal. Las calles eran mucho más anchas que ahora, pues el concepto de anchura no es jamás un término absoluto sino comparativo, en relación con la altura de las casas y con la densidad de vehículos y viandantes. Así muchas de nuestras calles ostentaban el nombre de ancha, lo que indica que el espíritu de los sevillanos estaba claro ese concepto de adorno de las vías urbanas. Así se llamaba calle ancha de la Feria a la calle Feria, calle ancha de San Vicente a la de San Vicente, calle ancha de San Martín a la de Sabadres, etc. Estas calles estaban bordeadas de árboles, y así la de San Vicente, hasta 1950 tenía 2 hileras de acacias. En la parte alta de la Feria habría naranjos ante la iglesia de San Juan de la Palma, y lo mismo ocurría en otras muchas. Las plazas y plazuelas tenían todas naranjos que en pleno invierno mostraban sus frutas de cándido color, y en la primavera se cuajaban de blancas y olorosas llores de azahar. Además de los jardines públicos, Parque de María Luisa, Salón de Cristina, Jardines de Murillo y de Catalina Rivera, que acababan de agrandarse al añadírseles parte de los jardines del Alcázar, cuya tapia se retranqueó a principios de siglo. Había otros muchos jardines, en los compases o patios de acceso a los principales conventos. Así el compás del monasterio de San Clemente, que cuidaban amorosamente sus porteros o mandaderos del convento Francisco Magaña y Dolores Moreno, personajes de quienes los hermanos Álvarez Quintero copiaron el modelo de tipos populares sevillanos para sus comedias, y cuyo jardín pintó repetidas veces el insigne pintor Joaquín Sorolla. El compás del convento de Santa Paula también era un bellísimo jardín, y lo mismo se puede decir de los restantes conventos. En casi todos ellos se vendían ramos de flores durante todo el año, y con esto las monjas de clausura obtenían una ayuda para su modesta economía. En el interior de los conventos, invisible al público, había un segundo jardín, que en muchos casos era a la vez cementerio para enterrar a las monjas fallecidas. El jardín del convento de San Clemente era famoso no solo por sus flores sino por sus plantas medicinales, ya que las monjas habían permitido al farmacéutico de la calle Relator, don Eloy Burgos, plantar allí un herbario medicinal, el más importante de Sevilla. Una curiosidad sevillana casi increíble es que dentro de la ciudad había aún algunas huertas y parcelas sembradas de productos agrícolas. En la calle Martínez Montañés existía la célebre Huerta de los Perros hasta los años 30. Incluso mucho más tarde se conservaban estas huertas interiores, y contaré un episodio sorprendente que me ocurrió ya en los años 50. Andábamos buscando un local para el conservatorio de música, pues el que ocupaba este centro de enseñanza se había quedado pequeño, y el Ministerio de Educación me sugirió que examinase algunos edificios pertenecientes a la Dirección General de Bellas Artes, declarados monumentos histórico-artísticos, por si alguno podía servir. De este modo se conservaba un edificio valioso, y se obtenía de él un aprovechamiento práctico. Me hablaron de la Casa del Rey Moro, situada en la Calle del Sol, edificio que se había declarado monumental, por el mérito de la columnata alta de su patio. Llegué para visitar el edificio, lo recorrí entero, y por un patio interior salía un espacio abierto, que me pareció ser un jardín. ¿Cuál no sería mi sorpresa, al encontrarme que el tal espacio abierto era una parcela bastante grande, en la que había sembrado un cultivo de trigo y cebada? Y esto era en la Calle del Sol, a pocos metros de la iglesia parroquial de San Román. Había en Sevilla, y aún los hay, algunos jardines o viveros particulares dedicados a la venta de flores al público, siendo los más notables, el Jardín de la Santa Caridad, frente a la puerta principal del hospital de este título, jardín rodeado por una alta verja de hierro, y que tenía en su interior la estatua de Don Miguel de Mañana, obra magnífica en bronce, del escultor Antonio Susillo. Otro jardín era de capuchinos al arrimo de la iglesia de San Hermenegildo, que sirvió de inspiración a los autores Quintero, León y Quiroga, dándoles temas para una famosísima canción titulada Rosita de Capuchinos, que decía:
Rosita de capuchinos, vara de nardo y clavel, eres ramito más fino, del jardín de mi querer. ¿Quién te pintó esas ojeras, en tu carita de rosa? ¿Quién te mandó que sufrieras, igual que una dolorosa? Te quiero sembrar de flores, la senda de tu destino, porque no quiero que llores, mi rosa de capuchinos. Pero donde alcanzaba su máximo esplendor la Sevilla florida, no era en los jardines, sino en los patios de casas particulares y en los corrales de vecindad. Había cientos, miles de casas particulares, porque todavía la vivienda no se había socializado ni se construía en bloques, sino que cada familia procuraba tener su propia casa. La mujer procuraba tener la casa embellecida de toda suerte de macetas, desde el patio hasta la azotea. Una gentil dama sevillana, la viuda de don Manuel Rodríguez Cabrera, que durante muchos años vivió en la calle Cardenal Espínola, 15, y que ganó durante muchos años el primer premio de exorno de balcones, pues el ayuntamiento convocaba cada primavera un concurso de patios y balcones floridos, me ha contado cuáles eran las plantas adecuadas a cada lugar de la casa. En el patio se ponían macetas con geranios de sardina, variedad del geranio de gran diversidad de colores. En las paredes del patio sujetas con abrazaderas en las columnas, se ponían otras macetas con gitanillas, planta de la misma familia que de geranio, pero colgante. Los géneros, de colores rojo, rojo y negro, rosa, rosa y blanco, estos llamados del señorito, morado y negro, y dentro de cada uno de estos tipos, diversos matices. La gitanilla era, generalmente rosa, lila o blanco pintado de rosa. Había geranios de dos clases, unos de todo el año que dan floraciones sucesivas en toda época, y los otros solamente con flor en primavera, blanco y rosa con pintas, que se llaman geranios del premio. También en el patio se ponían la begoña, que da una flor pequeñita color rosa muy delicada, y como flores de gran lujo las azucenas, trompetones y galdiolos, pero estas tres como necesitan mucho sol para desarrollarse se criaban en sus macetas en la azotea, y solamente se bajaban al patio en primavera en las semanas que duraba su flor. Las azucenas y trompetones se plantan en enero y dan su vara de flores en mayo. En los balcones y en la balaustrada de la azotea se ponían macetas de albahaca, y de miramelindo que da una flor de colores muy variados, en verano. Los claveles que tanta fama gozan en Sevilla se criaban en la azotea, porque no es una planta vistosa, y luego en su época de flor se ponen en los balcones para lucirlas. Los balcones se llenaban de macetas de geranios y de gitanillas, cuyas plantas rebosaban por entre las rejas y barandas, convirtiendo el balcón en un auténtico arriate colgante. Si en el patio había alguna esquina con abundante sol, se ponía un macetón o un barril de madera pintado de verde, con una planta de jazmín que se hacía trepar por las columnas del patio y que perfumaba el ambiente en las noches de verano. Tan fuerte era el olor de los jazmines que en Sevilla se ha acuñado un verbo, que no existe en el idioma español en las demás regiones, y que es el de trasminar, o sea un olor de jazmines que traspasa el aire. La noche trasmina, se dice. Un perfume que trasmina todo el barrio. Si el patio no tenía solo se le había cubierto con montera de cristales, entonces había que prescindir de la mayor parte de las plantas, decorándolo solamente con pilistras de ancha hoja verde, sin flor, los helechos en sus dos variedades, de helecho vasto y helecho fino, y las esparragueras, también vastas o finas, y con una tercera variedad llamada esparraguera doble. Para dar una pincelada de color en estos patios había que bajar alguna maceta con flores de la azotea, haciendo un turno para que estuvieran una semana en el patio y un mes en la azotea. Los corrales de vecindad no tenían las flores tan finas como los patios particulares, no había gladiolos, ni trompetones, ni lirios, pero en cambio los geranios disfrutaban mucho más sol y se apiñaban en sus macetas en torno al pozo situado en el centro del patio, formando una lista vegetal de verdes y una locura de colores. Las barandillas de la galería alta estaban colgadas de gitanillas que derramaban generosamente sus hojas y sus flores hacia el patio festoneando todo su contorno. Y no podía faltar en medio el barril de madera pintado de verde o blanqueado de cal, con la planta de jazmín o con la planta de dama de noche. Esta planta da un olor mucho más fuerte que el jazmín, tan penetrante como este, y de un aroma exquisito, pero tiene el inconveniente de que su proximidad produce dolor de cabeza. Por eso no se solía tener en las casas particulares, que son más pequeñas, sino en el amplio patio de los corrales de vecindad. Entre los corrales de vecindad de Sevilla destacaban por su abundancia de flores el Corral del Conde en la calle Santiago, el Corral de las Mercedes en calle Bailén y los de calle Dueñas y calle Vírgenes.
pero algunos por superarlos a todos alcanzaron a ser conocidos con de nombre propio de Corral de las Flores, uno en la calle San Roque y otro en la calle Castilla a su comienzo, pegado al callejón de la Inquisición. Las flores prestaban un especialísimo adorno a la fiesta de las Cruces de Mayo. En patios y corrales se erigía una cruz, que se revestía totalmente de flores y se rodeaba de macetas. A su alrededor se reunían los jóvenes para bailar y cantar, constituyendo una especie de pequeña velada o verbena. Como esto se hacía en cientos de patios sevillanos, la ciudad entera era una pura fiesta durante los sábados y domingos del mes de mayo. Generalmente en los corrales de vecindad se ponían además cadenetas y farolillos de feria, y el gasto de todo ello, más el gasto de la limonada hecha con vino y gaseosa, o la sangría, hecha con vino tinto, gaseosa, azúcar y trozos de fruta, se costeaba cobrando a todo el que entraba, para lo cual se solía poner junto a la puerta una vieja sentada en su silla de anca ante una mesa en la que se ponía una batea o una palangana en la que iban echando el dinero los visitantes, y así los muchachos y muchachas iban de una cruz a otra recorriendo el barrio, visitando a sus amigos y tomando sus copas. Las Cruces de Mayo eran la fiesta popular más importante después de la Feria de Abril, y aún quizás superaban a esta en participación popular, pues mientras que a la feria había que ir, las Cruces de Mayo se producían dentro de la propia casa, y aún sin desearlo había que participar en ellas. Muchas personas, que por su edad, su salud o su falta de dinero, no acudían al Prado de San Sebastián, podían disfrutar en el propio patio de su casa, de este festejo, típico y regocijado. En muchos patios de vecindad se montaba una caseta de feria, igual que las de la Feria de Abril, o se engalanaba el patio, de balcón a balcón con cadenetas de papel de colores o con guirnaldas de plantas. Las Cruces de Mayo en la noche primaveral animaban Sevilla entera con el rumor de la música de pianillos o guitarras, de palmas y castañuelas, y en su florido ambiente se iniciaban los idilios amorosos de mocitas y mocitos de cada vecindad. Ello sirvió de motivo de inspiración a poetas y músicos, como puede apreciarse en esta conocidísima canción. El mocito parase tras la cancela contemplando la hermosa fiesta gitana, preguntóle a mi madre, ¿qué es eso, abuela? La mejor cruz de mayo que hay en Triana. Derramó en la batea cuanto tenía, y metiósepa el patio muy decidío. Lucerito de la noche, me dijo al verme bailar, eres de luz un derroche, quien te pudiera robar, lucerito de la noche. Cruz de mayo sevillana, cruz de mayo que en mi patio levanté, quien pudiera verla ahora, como la primera vez, cruz de mayo sevillana. Esta canción es una de las más bellas páginas musicales del inmortal músico sevillano Manuel Font de Anta, autor también de la marcha procesional Tamargura, himno de la Semana Santa sevillana, y fue popularizada en los escenarios de toda España por la gran cancionista Mercedes Serós, siendo la letra de un magnífico poeta popular, Salvador Valverde, hoy injustamente olvidado. Las flores constituyeron un leitmotiv en la literatura de todos los viajeros que visitaban Sevilla. Las flores acompañaban al sevillano en las plazas, en las calles, y en su propia casa, fuera desde la encopetada cala, o el soberbio gladiolo de los patios de casas principales, hasta el humilde geranio de los patios de vecindad. Flores en balcones, en ventanas, en azoteas, asomándose a la calle con sus pinceladadas multicolores, y perfumando el ambiente en los atardeceres tibios de primavera y en las cálidas noches del verano. Hoy Sevilla ha perdido casi por completo las flores. Las plazuelas se nos han convertido en aparcamientos o en campos de fútbol, donde no se puede pasear, y las plantas floridas han sucumbido al zafio pelotazo, al pateamiento de los arriates, o a la contaminación de los gases del petróleo. En las casas, convertirlas en colmenas, no hay ya la intimidad de la azotea particular, pero tampoco la vida comunitaria del patio de vecindad, donde todos convivían y del que todos estaban orgullosos. La mujer sevillana, demasiado cansada de trabajar en la calle, o de sostener el fatigoso tren de vida a ritmo veloz que se impone hoy, no tiene ni sitio, ni tiempo, ni gusto para cultivar las plantas. Por la mayoría de las calles del centro de la ciudad, no veréis ni una sola maceta en un solo balcón. Sevilla, la ciudad cuajada de flores que cantaron los poetas y celebraron los viajeros, ha perdido sus flores, que era su más bella historia.